Doktora, makikiana ak kay kun nano nga nagla-lock. So, adi ano, esplikaran ko kamo. Basar san aton human anatomy, labihan na gud an reproductive system san kababayin-an, urusahon gud talaga ini siya. Dara san panahon, ano, yana kay high-tech na kit, nag-upgrade na an lawas san tawo after the pandemic, nga nagkayaon na kit sin biometrics an aton lawas. Labihan na an reproductive system san kababayin-an. Nga kon mayaon sumulod nga intruder o unregistered visitor doon sa kanya reproductive system, automatic iton siya magla-lock sin 24 hours. Mao nga nahihinabo an pag-lock. An proseso san registration process sa aton nga biometric is doon pa la nagtitikang sa pag-engage. Kon engage pa la ka, doon pa la magtitikang siton an isod nga registration process. Mafu-fully verified la an sayo nga lalaki doon sa biometrics san reproductive system san babaye kay kon kasal na sira. Kay an ira marriage contract, mao an number one nga requirements iton. Tapos ikaduha an fingerprints, ngan sin an facial recognition. Sa kaso siton nga nag-lock, siguro kakabit la siya or nagkinawat-kawat la siya nga wara ka-recognize an kanya fingerprints ngan sin facial recognition doon sa reproductive system san babaye. Mao iton nga nagla-lock iton siya within 24 hours. Ngan sayo la san mga causes kay kun nano nga nagla-lock, labihan na kay kun an intruder is nabalok pawala, nabalok patuo, tipailarom, ngan tipabawbaw. Mayon posibilidad nga mag-lock gud iton siya. Dok, legal kami san ak asawa, paanhon ba namo iton man maiwasan? So, adi, halimbawa, an babaye, an imo asawa is stress, ayaw gud pagpirita, kay may posibilidad liwat iton. Kinahanglan relax siya. Pwede mo siya dad-on ngadto sa Nihon Spa para makapag-relax, ipamasahe didto kay mabaysay didto an ira mga paragmasahe. Antes ka magkuan-kuan. Doktora, nahahadok ak kay an ak asawa, sobra na man la liwat an pagbalok tipawala. Ay, waray iton problema, ano? Pwede mo iton siya ipatadong. Paghanap sin mga paragtampis nga harani sa iyo, pwede iton tampison, mas barato pa. Pwede pa nga iton pasidlutan. Or pwede ka magbisita ngadi san amon clinic, nagtatadong kami san mga balok.